Sì, poi come fa? Ciao, perché? Дай mi tvoju. Evo na moj aksa, Bože. Aksa, va. Pa toliko moj drugar sa kaca jedna strki buca jedan. Vidiš što ima lepšća, kao mi. Ostane tako. Idemo dalje. Milovanović Veljko. Petrović Anđela. Voli ovakne. Popile. Opremi. Ti oče? Za basketu vašu. Možete vi sa njim i da... Tako. Odlično. To ime, hvala puno.